Imeddukal timeddukal, mselxir fell-awen. Taluft n lkurunavirus tḥettem fell-aneɣ i wakken ad wen-d-nawi kra n wawalen. Ɣer yiḍelli, 11 di meɣres, leḥqen nnig 121 000 n yemdanen i t-ihelken di ddunit merra. Nnig n 80 000 n yemdanen di tmurt n la Chine. Gar-asen, llan agad yeḥlan, llan agad yemmuten. Tamurt n Lezzayer, am tmura n medden merra, iḥuza-tt waṭṭan-agi. Ɣer yiḍelli 11 di meɣres, leḥqen 20 n yemdanen i t-ihelken. Tamurt n Leqbayel, ula d nettat, berrḥen-d yis ṣṣbeḥ-agi imḍebbren n tezmert, ilḥeq-itt waṭṭan-agi, lkurunavirus. Amdan i t-ihelken, iruḥen syagi si tmurt n Fransa, d aɣrib n tmurt n Buzgan, sakin wwin-t ɣer sbiṭar Iɛeẓẓugen, din i yella akka tura. Akken kan ad tḥadrem iman-nwen, ad tḥarbem ɣef wid i wen-d-izzin. Llant kra n leḥwayeǧ ilaq ad t-txedmem, neɣ ad t-txedmem yal ass. Ur stehzayet ara, xaṭer lemḥadra tugar leqḍeɛ. Ma d agla tettḥadarem zik, tessizdigem zik, tura ilaq ad tḥadrem ugar n wayen iɛeddan. Ur tettut ara, ilaq ad tessiridem ifassen-nwen yal ass, yal tikkelt deg ara tennalem kra, ur ttnalet ara udem-nwen uqbel ad tessiridem ifassen-nwen. Ma d agla ulac le gel hydroalcoolique, xaṭer d win i ilaqen i wakken ad tḥarbem aṭas ɣef yiman-nwen, awit yid-wen, ahat ad tesɛum kra n teqraɛt d tamecṭuḥt kan akka, gret deg-s ama d shampoing, ama d Isis, ama d ayen i s ara tessirdem, ttawit aman i wakken ad tḥarbem ɣef yiman-nwen, ad tḥarbem ɣef wid i wen-d-izzin. Ta nniḍen, le gel hydroalcoolique, agad yesɛan ttawil i wakken ad t-id-aɣen, yelha mliḥ, yettḥarab aṭas. Taluft tis tlata, neɣ lḥaǧa tis tlata, le masque. Le masque yelha aṭas i wagad yuḍnen, neɣ agad yesɛan tazmert ur ssawaḍen ara ad qablen aṭṭan yecban wagi. Agad t-yesɛan, sɛan ttawil, yelha ma d agella ma xedmen-t. Agad ixeddmen di sbiṭarat, yewwi-d fell-asen i wakken ad xedmen, nessaram sɛan ttawil i wakken ad qablen. Taluft nniḍen, ur sṭuqqutet ara aṭas n rrwaḥ ɣer imukan yecban sbiṭarat, leswaq, anda yeqwa aṭas lɣaci, inurar n waddal, anda d-ttilint tmeɣriwin n ccna, tmeɣriwin nniḍen, anda akk yeqwa lɣaci, ma d agella ur ken-terra ara tmara, ur ttruḥet ara. Ɛerḍet i wakken ur tettqerribem ara aṭas imdanen, ɣas d widen tḥemmlem, ur sṭuqqutet ara asuden, ur ttaket ara labas am zik. Ayagi d ayen ay iḥareb fell-awen, d ayen ay iḥarben ɣef tezmert-nwen, ɣef tezmert n widen tḥemmlem, win tḥemmlem, ḥemmlet-t kan deg wul. Ma d agla thelkem, ɛerḍet i wakken ad tessiwlem anda teɛna temsalt, akken ad tḥarbem ɣef yiman-nwen, ad ken-ṣwanin di lawan, akken daɣen ad tḥarbem ɣef widen tḥemmlem d win i wen-d-izzin. Nessaram d aṭṭan umi ara nizmir ad t-nqabel, ama di tmurt n Leqbayel, ama di tmura n medden merra. Ḥadret iman-nwen, ar timlilit.